Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо, номнуо биир нэдиэлэ ааһа оҕуста. Бүгүн чэппиэр, эһиги күөх экраҥҥыт нөҥүө Эйгэ дьиэ кэргэн аналлаах биэритин көрөҕүт. Ыытааччылар Мария, Ариан Свинобоевтар. Онтон бу өрөбүлгэ Ийэ күнэ биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу бырааһынньык биһиги ийэлэрбитигэр болҕомто уурарга, эҕэрдэлииргэ эмиэ бэртээхэй түгэн буолар. Онон бу бэлиэ күнүнэн биһиги бүгүҥҥү биэрибит күн күбэй ийэлэрбитигэр ананар. Ийэ күн сиригэр күндү тыл. Ийэ күҥҥэ тэҥнээх күндү тыл. Ийэ сүрэҕи минньитэр күндү тыл. Амарах истиҥ иһирэх тыл. Ийэ, суос соҕотох бу биир тылга. Аан дойду бары кэрэтэ. Олох салҕанар утаҕа. Түмүллэн сылдьар быһыыта. Мама, Элана таптыбыт. Бу курдук истиҥ иһирэх тылынан биһиги күндү ийэлэрбитигэр махталбытын, тапталбытын биллэрэр күммүт чугаһаатар, чугаһаан иһэр. Дьиэ кэргэн истиҥ сылаас сыһыана ийэттэн саҕаланар, дьиэ кэргэн истиҥ бу сылаас эйгэлээх буолуутугар ийэ оруола улахан болҕомтону ылар диэн биһиэхэ этиэ этибит. Бүгүн биһиэхэ элбэх оҕолоох ийэ урбаанньыт Лилия Бэчигэн ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чаттан бастан туран билсиһиттэн саҕалыахха эн элбэх оҕолоох ийэ буолаҕын, куоракка олороҕун. Аһаата Пока куоракка олоробун, уопсайынан куоракка куораттан төрүттээхпин, бэйэм куоракка улааппытым. Кэргэним буоллаҕына Таатта Баайаҕата, билигин буоллаҕына Илин Эҥэр олорор. Тоҕо диэтэр биһи буоллаҕына дэриэбинэҕэ көһөр былааннаах этибит. Ону бу по обстоятельствам арыт чуоһаан хааллыбыт. Аха, а так оҕолорум оскуолалара, детсадтара Пока манна хэп улахан үс оҕолоохпун билигин бу төрдүспүн кэтэһэ сылдьабын. Улахаттарым 12-11 хаастаахтар. Олор нууччалыы баран хаалбыттара. Сразу этэбин, онно кырабытын буоллаҕына сахалыы иитэбит. Кини билигин үс аҥаар хаастаах, уонна детсадка сахалыы группаҕа киирбитэ. Икки тылынан бэккэ өйдүүр буолбут диэн этиэхпин сөп билигин уже. Оччоҕуна дэриэбинэҕэ көһөрдүү былааннанан сылдьабыт диэтин. Оннук, аһаа. Онуттан бэйэҥ ото куорат куорат условиятыгар улааппыт киһиэхэ оттон бу эйиэхэ маннык быһаарыныы төһө өр кэллэ? Атын постепенно кэлбитэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр деревня диэки тоҕо көрбүтүм буолуой. Бастатан туран оҕолор доруобуйаларын чааһыгар уонна астарын чааһыгар аахайбытым. Тоҕо диэтэр манна куоракка төһө да элбэх выбор баарын иһин, төһө да элбэх маҕаһыын баарын иһин, биллэн турар оҕолор, онно улааппыт оҕолор, подростоктар элбэх туох үчүгэй оһох аһылыгы сииллэр, атыылаһан сииллэр игин диэн курдук. Онно хайда эрэ бу биһиэхэ манна Саха сиригэр натуральнай эт, үүт аһылыга баара диэн олох туох преимущество диэхпин сөп. Тоҕо диэтэр мин Москваҕа эмиэ олоро сылдьыбыппыт биһиги. Онно олох үчүгэй эт, үүт эбэтэр туох эрэ натуральный продукт олох дефицит курдук. Сөп. Онно биһиэхэ манна итинник баара олус олус үчүгэй, онно ону сыаналыахпытын наада, онно оту сиэхпитин наада буоллаҕа дии, доруобуйабытыгар улахан дьайыыны оҥорор ол. Ол иһин деревня диэки көрбүтүм ыраатта, онно салгына даҕаны, эйгэтэ даҕаны, айылҕаҕа чугаһа даҕаны оҕо олус диэн туһалаах диэн. Кэргэниҥ дойдутугар? А кэргэним ийэтин дойдутугар. Мэ Хаҥалас хорообут. Ээ, чоо хорообукка тахсаары. Оттон оҕолор бэйэлэрин буоттун олорор условияларыгар эмиэ оскуолаларыгар игин доҕотторугар даҕаны иһин биир үөрэнии баар буоллаа дии. Ону билин кинилэр ыарахаттары көрсүөхтэрэ оҕо ду бэтэр бэлэмнэр ду. Оттон көрсүөхтэрэ буоллаҕа дии. Тыл да чааһыгар көрсүөхтэрэ дии саныыбын. Хэп онтон буоллаҕына арба оскуолалар өссө туох бүттүгэн баар дии оскуолаларбыт куорат иһинээҕи оскуолалар. Кылааспытыгар отуттан 35-тэн тахса оҕо үөрэнэр, төрдүнчэ да оҕо баар. Ол буоллаҕына оҕоҕо даҕаны, учууталга даҕаны олус диэн уустук. Материалларын да сатаан биэрбэттэр, оҕо да сатаан ылыммат диэбит курдук. Ону оскуолаҕа малокомплектнай класстарын бааллара эмиэ олох үчүгэй плюс дии саныыбын. А так ото көрүөхпүт хайдах буоларын кэлин боруобалаан көрүөххэ наада дии саныыбын. Оҕолорун хайдах ылыннылар ини? Ато Дьэлэмнэр да. Улахаттарбыт оттон көрүөхпүт баҕар манна куоракка да үөрэнэ хааллыахтара сөп. Туох эрэ үчүгэй манна кэскиллээх оскуолаҕа, күүстээх оскуолаҕа иҥ киирдэхтэринэ, инник талыахтарын баҕардахтарына. Уонна саамай туга диэн туох үчүгэй баайы спорт дьарыгынан дьарыктаналлар манна хэп оннук кружоктар игин бааллар буоллаҕа дии сайдыы чааһыгар куоракка оннук элбэх хэп онно деревняҕа буоллаҕына оннук туох суох буоллаҕа дии хайысхалар охтор да буоллаҕа дии ону баҕар хайдах эрэ кэлэ бара иин диэбит курдук а так кырабытын ыйыппакка ыйыппакка дьэ барабыт буоллай Уһуйааҥҥыттан үөрэниэ буоллаа үөрэниэ аха ону эмиэ группалара кыра оҕолор аҕыйахтар Кырабыт саха диэтин дии Ото икки тылынан үөрэх. Мин мин бэйэм филологпын үөрэхпинэн ФИА, ЯГУ ФИА-тын бүтэрбитим. Ол иһин билингвальное воспитание диэн бу боруобалаан көрдүм кырабар. Икки тылынан. Аха, бэйэм эмиэ билингв курдук буоллаҕым дии. Ото уопсайынан биһиэхэ саха сиригэр бары даҕаны билингвтэр буоллаҕа дии. Онно ити тылынан дьарыгырар буоламмын, ол хайысхаҕа хайда эрэ болҕомтобун уурбутум. чинчийэн көрбүтүм, ол иһин инник оҕобун оҕобор икки тылы сыһыара сатаабытым. Тоҕо диэтэр, холобура, кини манна куоракка миигин кытта сырыттаҕына, нуучча эйгэтигэр сылдьар буоллаҕа дии. Кини, кини, кинини кытта бары нууччалыы кэпсэтэллэр, мин эрэ сахалыы саҥарабын, кэпсэтэбин. Ону инник түгэҥҥэ оҕо ылынар дуоһуохту, ийэтин тылын ылынар дуоһуохту диэн эксперимент оҥорбутум. Онно син ылынар эбит, табыллар эбит диэхпин сөп. Ото ти билин аҕай хартыыналары көрөн хаартыскалары көрөн аастыбыт сөп. Онно үчүгэй баайтык дьэ хлеб богото буспут аһаа. Дэ ол туһунан кэпсээ эрэ баһаалыста. Ото килиэпкэ килиэп астыыбын билигин. Онно олус диэн соһуччу бэйэм даҕаны сөҕөбүн хайдах оннукка тиийэн хааллым диэн. Бу үҥкүүһүт игин Игин оннук билэр буоллаҕа. Урут уруккаттан үҥкүүһүт этим. Ото үҥкүүттэн тэйбитим уже балаччы буолла. Ол кэнниттэн ити сахалыы сыһыарынан дьарыктаммытым, IT-парка үлэлээбитим. Онтон буллаҕына бу декретка бараммын, үлэбиттэн уруйан бараммын бу саас саҕалаабытым. Бастакы килиэппин бу саас эрэ оҥорбутум. Дьэ туох анааттан хлебка тохтоотуҥ? Ото эмиэ оҕолорум доруобуйаларын санааттан, тугу сииллэрин көрөбүн буоллаҕа диһэ, бурдук аһын иһин биир иһиллэр оҕолор, күн аайы сөбүлүүллэр, улахаттарым сөбүлүүллэр. Ол иһин күн аайы ити туох эрэ булочка, бутерброд сииллэрин көрө-көрөбүн хайда эрэ манна кэспэр оо соччо туһата суох ас буолуо игин диэн баар этэ онтон наар мэйиибэр сылдьар сылдьар ой мин бэйэм хлеб астыырым эбитэ буолла булочка игин астыырым эбитэ буолла наһаа да үчүгэй ийэ буолуом этэ бэйэбэр маннык пунктик баар этэ ону килиэпкэ буоллаҕына икки сыл курдук бэлэмнэммитим буолуо хэп тоҕо диэтэр бастаан закваска диэни ити аһытыы диэни ылбытым хэп ону эмиэ тыыннаах хэп ол бурдуктан уонна ууттан оҥоһуллар. Ону оҕону курдук эмиэ көрүөххэ наада, аһатыахха наада, бүөбэйдиэххэ наада, аһаа күн аайы. Оннук закваскалары икки сыл быһа илдьэ сырыттым. Туох эрэ боростуой аһылык астаабытым. Бастаан лэппиэскэ, иин диэбит курдук хэп. Килиэпкэ олох тиийбэтэҕим, куттанар этим. Олус туох эрэ ыарахан, уустук этэ миэхэ хэп. Онтон буллаҕына дьэ бу саас саҕалаабытым уонна бастакы килиэбим табыллыбытыгар олох дьэ үөрэн, көтөн, олох хайда эрэ үчүгэй баай ощущение үөскүүр эбит һэп эн бастакы килиэпкин оҥордоххуна хайда эрэ саҥа оҕо төрүүр курдук состояние үөскүүр эбит һэп дьахтарга. Икки сылы быһа тута сылдьыбыт туохпун таһаардаҕын дии. Ото ол эрэ буолбакка. Амсайыахпын иһин баҕардым. Ол эрэ буолбакка һэп уопсайынан биһиэхэ геннай памятка баар быһалаах оннук һэп тоҕо диэтэр урут инник астаатахтара дии биһи эбээлэрбит, хос эбээлэрбит онно нууччалар үксэ инник астаатахтара дии килиэптэрин дуруоһа игин буолбакка аһытыынан. Онно ол аһытыы буоллаҕа из поколения в поколение бэриллэр. Онно туох диэн туох баар эбит һэп. Эдэр кыыс кэргэн таҕыстаҕына, кини бэйэтин төрөппүттэрин дьиэтиттэн аһытыыны илдьэ барар эбит саҥа дьиэтигэр, саҥа дьиэ кэргэнигэр. Һэ. Онно буоллаҕына ити аһытыытыгар кини бэйэтин микрофлората, бэйэтин энергетиката иин диэххэ ону илдьэ барар һэп. Онно киниэхэ бэйэтигэр доруобуйатыгар да туһалаах привычная микрофлора диэн буолар. Һэп. Ону да быраастар да билэллэр этиэхтэрин да һэп. Онно оҕолоругар да туһалаах. Потому что на генном уровне привычная микрофлора диэбит курдук буолар. Һэп, ол иһин олус туһалаах. Дьэ ол философиятыгар киирэммин, дьэ хлеб астаан киирэн барбытым, онно инник бастакы килиэппин оҥорон бараммын хайда эрэ ити Сен тугайгыттан дохуот ылынныҥ. Аа, отой ити эмиэ хайдах эрэ алхас буолбута. Аа, бастаан оттон туох интернет ситимигэр кэпсээбитим, бу хлеб оҥордум иин диэн, ону дьон көрөн Сиэхтэрин баар, Да. мин курдук. Оттон бурдугун холобура ханнык бурдугунан астыгыный? Үрүҥ бурдук киһи доруобуйатыгар эмиэ Үрүҥ бурдук аһаа. Хоччо тоһуох диэн этэллэр дии. Вот, ону буоллаҕына аһытыы үрүҥ бурдугу даже высший сорт, высший сорт туһатаһох дииллэр дии олохтугу просто кыраһыабай бурдук хэп аһы үчүгэйдик таһаарар, маннык муш маҕан иһин буолар хэп. Ну үөрэнэ аллахпыт. Туһатаһох. Ону буоллаҕына аһытыы хайыыр эбит закваска переработкалыыр ферментация процеһа барар хэп уонна ол ферментация иһигэр эти маҕан бурдугу простой углеводтан сложный углевод оҥорор хэп саахарын түһэрэн кэбиһэр гликемический индекс түһэрэн кэбиһэр ол иһин маннык аһытыыттан оҥоһуллубут килиэп быдан туһалаах буолар уонна саахары соччо көтөхпөт оттон уратыта элбэх простой дуруоһа килиэптэн уратыта элбэх Кэнники кэмҥэ то биһиэхэ маннык сөптөөх аһылыгынан аһыыр, дьиэлэрин аһатар бу ийэлэр элбэхтэ кэлэн ыалдьыттыыр буоллулар. Уопсайынан да кэнники кэмҥэ дьон аһыгар улахан болҕомтону уурар буолла. Оттон бу кэпсии даҕаны олордоххуна иһиттэхпитинэ оннук ити углеводун, тугун, буортутун бартын уже билэн, үөрэтэн олороҕун. Оттон атын аска хайдах сыһыаннаһаҕытый? Атын уопсайынан Саахардаах иин халыктарга. Аха, мин былаана маннык формула тутуһа сатыыбын хэп. Аҕабын быраһыан туһалаах, ыраас, натуральный аһылык. Онно ча 20 быраһыан тоҕо эрэ фастфуд болон хэп. Син биир оҕолор оскуолаҕа ханна эрэ онно табаарыстарын кытта сырыттахтарына син биир ылаллар. Ону мин уже хайаабаппын даҕаны. Хэп хайыр да кыаҕым суох. Ол иһин дьиэтээҕи аспытын оттон инник тутуһа сатыыбыт, барыта натуральнай бэйэ бултаммыт да ас буоллун, хаһаайыстыбаттан фермерскай ас буоллун хэп. Биһиэхэ ото баар атыыланар маҕаһыыннарга даҕаны ол ол баар үчүгэйэ диэн һэ биһиэхэ инник баар диэн оннук тутуһаатыбыт ыраас натуральнай оту үүт иин саахар туох эрэ оту уопсайынан хайдах араарыахха сөбүй туох миэхэ туһалааҕын туох миэхэ куһааннык дьайарын һэп мин былаана эмиэ маннык бэйэм ураты принциптаахпын уруккаттан өссө үҥкүүттэн саҕаланар һэп бэйэм эппин сииммин иһиллиибин Хэп, телобын иһиллиибин. Хэп, өссө үҥкүүттэн даҕаны саҕаланар, маннык хайыгым кэтиигин буоллаҕа дии. Онна уопсайынан оттон барыларыгар эмиэ инник кэпсии сатыыбын. Иһиллээн көрүн, манаан көрүн. Бу маннык аска эһиги эккит-сииҥҥит хайдах реакциялыырый? Хэп, тоҕо диэтэр барытын этэр барытын тириэрдэр дьиҥэр просто биһи истибэт буолан хаалбыппыт эп ханнык эрэ аска реакциялыыр ханнык эрэ аска аллергия иин диэбит курдук буолуон сөп дии онно оннук быһаараҕын туох миэхэ үчүгэйий туох миэхэ куһаҕаный То бартан барыта астан тутулуктаах диэн мээнэҕэ эппэттэр дии. Аха, оттон эһиги дьиэ кэргэн бу саха тылын хайда эрэ сахалыы оҕо элбэхтэ хаҥарыытыгар үлэни ыытар, үлэлэһэр дьиэ кэргэн диэн биһигин билэбит. Уйар ситимиэр даҕаны көрөбүт. Оннуттан сахалыы Сыһыарыы баар сыһыарыы дии. эһиги дьарыктана сылдьыбыккыт. Оннук аһаа, оннук барыл баар этэ, сахалыы сыһыарыы диэн. Онтойбут билигин да баар, гынан баран үп хаччы көстүбэккэ пока тохтоон турар. Ол туох бизнес эйин буолбакка социальный проект буоллаҕа дии босхо этэ ол иһин билигин пока үп харчы булбаккабыт то миэхэ бэбэр даҕаны туох ресурс хоох буолан хаалбыт уже итинэн дьарыктанар. Вот, ол иһин пока тохтоон турар. А так ким биир ити саха тылын эйгэтигэр барбыт, араас общественниктар түмсүүлэригэр бар. Ата бу Лилия элбэх оҕолооххун, оннуттан бу хорох пекарнялар түүннэри, күнүстэри буһараллар була дии. Оттон бу хлебкын хайдах бу успейдыгыны? Аха. Хайдах Ханнык кэмҥэ дии? Ханнык кэмҥэ? Утуйар кэмҥэ дуу, ол иннэ дуу, хайдах дуу? Ата бу кэлин икки ый буолла дуу, маннык плотно дьарыктаммытым. Ону саатар маннык хат сылдьабын, маннык турукка сылдьабын да. Кыра үс саастаах оҕолоох. Өссө кыра оҕолоохпун, аhaa, өссө детсад оскуола сезона саҕаланна диэбит курдук. Дьиэбэр астыыр этим. Бастаан онтон былаана туох объем улаатан уже дьиэбэр баппаккабын наһаа элбэх иһит буолан хаалбыта, наһаа элбэх духовка иппитии буолан хаалбыта. Ону кыра туохха цех арыммытым. Кыракый помещение куортамнаан наһаа цех арыммытым. Ону көмөлөһөөччү баар Биир көмөлөһөөччү аһаа баар, биир көмөлөһөөччүлээхпин. Ону буоллаҕына эбиэт иннинэ хас сырдаттан эбиэккэ дылы барытын успейдаан буһарабыт. Онно эбиэт кэнниттэн уже маҕаһыыннарынан уонна заказтарынан түҥэтэбит. Ача куорат иһигэр билин маҕаһыыннарга лавкаларга тураллар. Аха, аҕыйах маҕаһыыҥҥа пока баар. Сиэн аһарбыппыт да буолуо диэн. Ата бу кини хлеба диэн хантан билиэхтээхпит биһиги пакетынан дуо? Чэгиэн диэн, чэгиэн ас диэн ааттаабытым. Чэгиэн ас. Оннук идея буоллаҕына эмиэ кыһын кэлбитэ. Мин кыһын арба өссө килиэптэн буолбакка туох костный бульонтан саҕалаабытым. Ону буһаран киирэн саҕалаабытым. Ону бэйэм Уҥуох миинэ. Аха, уҥуох миинэ. Ону астынан испитим, олох доруобуйабын көннөрүннүм дии саныыбын. Бу результат баар. Дьиэххэ да. Аха, үчүгэй баай эмиэ туһалаах баай аһылык эбит. Ону эмиэ туһанан. Эттээх миин буолбатах, уҥуох миинэ. Уҥуохтан да буһарыахха кыракый эттээх буолуон сөп. Онно маннык чэгиэн ас туох эрэ чэгиэн оҥоруом этэ диэн идея тахсыбыта. Онтон пока хлеб булан хаалла, оттон баҕар дальше туох эрэ өссө эбиллиэ. Эҥиэ буллаҕа Бото дьиэ кэргэнинэн ханна сылдьаргытын сөбүлүүгүтүй, туох үгэстээххитий? Дэриэбинэҕэ үксүн сылдьаҕыт дуу, холобура сынньалаҥҥа игин? Тас дойдуга эн тахаҕыт дуу? Тас дойдуга пока тахсыбаппыт. Наһаа отон улахаттарым эбээлэрин кытта сыл аайы муораҕа игин сынньана сылдьаллар. Сыл аайы ыыта сатыыбыт. Онно буллаҕына туох бу быйыл буоллаҕына Кытайга сырыттылар. Тайцзи Цюань диэн ушу спордунан дьарыктаналлар. Ону тренердарын кытта бу Светлана Кобякова, Якутская школа Тайцзи Цюань кытта туох Кытайга баран кэлбиттэрэ. Даже мин сылдьыбатах сирбэр Пекиҥҥа онно Шаолинь сылдьыбыттара, онно өссө кып-кыра туох эрэ куоракка, дьиҥнээх кытайдыы куоракка сылдьан лааҕырга Онон дьарыгыраллар онно билигин Аhaa, билигин да дьарыгыр. Отто оҕо иитиитигэр туох баҕар ураты үгэстээххит буолуо? Оттон били наһаа маннык бэлитиир билбэтим. Баҕар төрөппүттэргиттэн, ийэҕиттэн иһин туһараан билиини ылынаҥҥын удьуор халҕана сылдьара дуу? Атын сыл сайын аайы деревняҕа сайылата ыытабыт. Аһаа, ото бэйэм даҕаны деревняҕа сайылыырбын олус сөбүлүүбүн. Кыра эрдэхпиттэн эмиэ эбээм эһээм миигин деревняҕа ыла сылдьар. Оттуурга, отоннуурга үөрэппиттэрэ, илдьэ сылдьыбыттара. Онтон ылыммытым болуо, иҥэриммитим болуо. Инник хайда эрэ деревня олоҕун, хайда эрэ деревня сылааһын, айылҕа туоҕун үчүгэйин. Ол иһин оҕолорбун эмиэ оннукка сыһыара сатыыбын. Эмиэ куорат оҕолоро буоллаҕа дии улахаттарым балыктааһыҥҥа, от охсооһуҥҥа, туох эрэ маннык дьарыгынан рабочий труд диэбит курдук, һэп, ручной труд диэбит курдук онно сыһыара сатыыбын. Холобур, уулусса көрүстэхпинэ эйигин кытта бу хака хадьар диэн быһаарыам уоҕа Онуттан ис дууһан ыла барта хахалыы эбит. Оннук дииллэр. Бу кэнники ити холобура эйигиттэн таҕыста дуо эбэтэр олох Эрдэ саҥарбат этим диигин. Ох, ох, сахалыы саҥарбат этим. Оттон сахалыы детсадка сылдьар этим кыра эрдэхпинэ. Онно уже хайаатахтара дии, туох зерно киирдэҕэ дии миэхэ. Онтон была оскуолам нууччалыы, университекка нууччалыы, онтон өссө соҕуруу Германияҕа үөрэһинэ сылдьыбытым, өссө хаһан эрэ немецтыы саҥарар этим. Оннук курдук, а тут современный, маннык городской девушка этим, кыыс этим хэп. Онтон былаана ото отутум кэннэ. Отутум кэннэ хайда эрэ Саха хаанын Аһаа, онно ити кэргэммин көрсөммүн даҕаны хайда эрэ саха хааным уһуктан кэлбитэ дуу. Ону Аачыйдык саҥарар дии хакан буолла. Махтал. Ону тобу Араспаанньаҕыт даҕаны баҕар эһэл оккутуор уларытыыны биэрбитэ буолуо дуу? Бэчигэн диэн. Бэчигэн диэн аһаа ити кэргэним Распаанньата. Кини буоллаҕына итини эмиэ кэлин ылыммыта. Тыгын Дархан киинэҕэ уһулла сылдьан ити хос эһээтин хос аата. Хос аата Бэчигэн диэн. Ону ылыммыта. Улым ылыммыта. Ону олох дьиэр кэргэнин бүттүүн Араспаанньатын уларытан олороҕут. Да. Оҕолоргут эмиэ. Да. Ити даҕаны очоҕуна оруоллаах буолуон эп. Холобура, олоххо көрүүгэ, үөрүйэхтэргэ. Биллэн турар, аһаа, биллэн турар. Ото мин урукку кэмнээҕи билбэппин буоллаҕа дии, бэчигэн буоларын эрэ билэбин буоллаҕа дии. А так ото Бу эйиэхэ тус бэйэҕэр. Тус бэйэбэр дьайар. Биллэн турар. Ото ол иһин хайда эрэ сахатыйдым диэхпин буолуо даҕаны дии. Наһаа үчүгэй. Оттон бу кыдьык даҕаны сахалыы куттаах дьиэ кэргэҥҥэ эһиэхэҕэ бу тапталы уонна бу биэригэ кэлбиккэр уонна бу наһаа үчүгэй хлеб астааҥҥын дьэ бу мэҥээлэри сөбүөрдэрин хаалан турар турар буолла дэриэбинэҕэ көстөххө Онно таҕыстахха эмиэ дьарыгырар былаан дии хлебини. Дьарыгырабын, онно таҕыстаҕым аайы аһаа хайыбын оҥоробун астааччыбын килиэби уонна аймахтарбытыгар түҥэтэбит. Оннуттан бу курдук үөрэ-көтө мичилийэ сырыт, аһа, оннуттан дьоҥҥор кылгастык махталгын мунна эҕэрдэҕин истиэхэйин. Аһа, то бу кэлэн кэлэр кэлэн иһэр ийэлэр күннэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин. Тугу баҕарыахпын сөбүй? А то доруобуйаны бастатан туран кыыс оҕолорго ийэ буолан эрэр кыргыттарга, ийэлэргэ, эбээлэргэ барыларыгар доруобуйаны баҕарабын, барыта үчүгэйи, үтүөнү. Дьэ, наһаа Махтал. Махтанабыт, кэлэ сылдьыбыккар, өссө төгүл кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн этэҥҥэ чөл олоҕу баҕарабыт. Чэ, кылгас куйук кэнтэ көрсөхпүт. Дьэ, күнү доҕоттор кылгас угуйу кэнтэн эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриибитин иннидигэ ыытабыт. Оннуттан биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит доҕотторунан бу көстөр нүөмэргэ эһиги бу курдук эҕэрдэлэргитин уонна баҕа санааларгытын ыытыахытын сөп. Бүгүн бүгүн студиябытыгар герой ийэни көрсөбүт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас олохтооҕо Майатыттан Акулина Макаровна Афонская оҕолорунаан Айсеналыын уонна Миралыын ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Мэҥэ Хаҥаластан айаннаан кэллигит. Суол хайдаҕый? Кыдьымах төһө киирбитий? Кыдьымах киирэн эрэр аһа. Суол үчүгэй. Суол үчүгэй. Дьэ, наһаа үчүгэй. Дьэ, Акулина, эн 11 оҕолооххун. Биһиги оттон эйигин бу кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит бастатан туран, уоннаттан бэйэҥ тускунан билиһиннэр, дьиэ кэргэниҥ туһунан, Мэҥэ Хаҥаластан бэйэтиттэн төрүттээххин. Аһоох. Мин оттон Акулина Макаровна диэммин, 11 оҕолоохпут. Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар олоробут, а так бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин. Ээ, Тааттаттан төрүттээххин. Аха. Уоннаттан Мэҥэ Хаҥаласка хайдах уонна хаһан кэлэҥҥин олохсуйдуҥ? 2013 сыллаахтан олохсуйан олоробут. Бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр. Аха, оҕолор хас саастаахтарый, улахаҥҥыт хастааҕый? Хаамай улахаммыт сүрбэ алталаах, кырабыт буоллаҕына үс аҥаардаах. Биэс уол оҕолоохпут, алта кыыс оҕолоохпут. Олох оҕолор ырыһыллатааҕылар дуо чоҕуна? Ата ону кытга. Кыра киһи үс аҥаардаах эрэ диэтин. Аха, дьыссаакка сылдьар. Оттон оҕолор тустарынан эмиэ кэпсээ, бэйэҕит туох дьарыктааххытый? Онтон мин балыһаҕа үлэлиибин. Первично-сосудистай отделениеҕа младший медперсонал буолан. Онтон иллэҥ кэммэр корзинка баайааччыбын, асастааччыбыт оҕолорбут кытта. Вот, айылҕаҕа иҥин сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Кэргэҥҥит, кэргэн аҕаҕыт туох да мэһэ хаалсан түптахта? Аҕабыт мэһэ хаалсан түптаха. Тугу дьарыгырабый? Кини бэйэтэ самозанятай. Урбаанньыт. Тугунан дьарыктанарый? Курдук. Хаһайыстыбалааххыт игин дуу? Оо, хаайсаҕар суох. Дьэ уонна бу оҕону иитиигэ холобура оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр көмө буолаллар диэн этэллэр диэ. Эһиэхэ хайдаҕый холобура элбэх оҕолоох ийэ буолан олороҥҥун инньээн санааҥ сөпсөһөр дуу? Аһаа, кырдьык оттон бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. Үлэлиир иин буоламмын олох дьиэни-уоту, бырааттарын, балтыларын иин барытын олох бэйэлэрэ көрөн олороллор. Онтон элбэх оҕо бары бэйэ-бэйэтин көрсөр диэн мээнэҕэ тиллибэтэх. Бу улахан оҕолор көмө буолаллар буолуо дии үксүн. Оннук буолуо дии. Аха. Чэрэ улахан кыыс Айсена дии. Аха. Дьэ Айсена бэйэн тускунан билиһиннэрэн ыал хаамай улахан оҕото буолаҕын. Ох, иккис оҕол. Иккис оҕол. Улахаммыт уол Дьулус диэн хүрбалта аастаах. Мен бэйэм хүрбэккэ аастаахпын. Суофуну бүтэрбитим баспытаатыл үөрэҕин. Диэн ол иһин баспытаатылы сылдьабын. Мэҥэ Хаҥаласка. Манна куоракка. Манна үөрэнэбин өссө. Магистратураҕа киирбитим эмиэ дошкольникка. Вот. Ханнык эрэ уһуйааҥҥа үлэлии сылдьаҕын Билигин аһаллар уһуйааҥҥа үлэлиибин. Күн тулайын. Сахалыы. Сахалыы аһаа, сахалыы десакка. Вот. Оттон били улахан оҕолор олох элбэх баайы балтыларын, бырааттарын көрөннөр оҕоттон халлан хаалаллар дииллэр диэ. Тээн олох халлабаккаан иитээччи идэтин баһылаабыккын диэ. Дьоннор эмиэ соһуйаллар онно киһиттэхтэрин. Хайа бу уйан тахара оҕо көрөн барагын эмиэ оҕо көрө бардын Ылайбатын да Оҕолорун хаатаптыгын. Оҕолоро сөбүлүүбүн. Үс бырааппын үһүөннэрин оттон көрөн хайаабытым. Улаатыннарбытым. Улаатыннарбытым. Вот онно бу кинилэри эмиэ көрөтө. Дэрэ, Айсена, эн хас сылларыттааххытый бэйэҕит кардыгатар? Мин бес сыллаахпын. Мен үс сыллаахпын. Икки. Иккерэ. Ото чоно от эбистең улааттаххытчы. Айсенаттан бэйэҥ эмиэ көрдөҕүн дьоҕолор. Ээ, Мира, балтыларгын, бырааттаргын эмиэ тэҥҥэ көрүстэҕин дьиигин кытта. Бэйэн тускунан билиһиннэр. Мин аатым Слепцова Мира. Ол ЕТТС бүтэрбитим. Официант бармен генин. Билигин буолаҕына бэйэм ас үлэнэн үлэлиин дьон. Дьокуускай куоракка бааргын. Дьокуускай куоракка баарбын. Бармен диэтин да? Атын баҕайы дии, атын баҕайы кэлэр дии. Оттон Саамай ийэҕититтэн холобур бу удьуордаан маннык тугу өйдөөн хаалбыккытый? Холобур маннык үөрэтэр үөрэ үөрэтэр үөрэҕэ, иитэр иитиитэ диэн курдук да? Аха. Төрө ийэҕиттэн ийэҕит туһунан кэпсээн эрэ. Hatta биһи мамабыт туох туох диэн этэ? Баҕар ас астыыра буолуо, үчүгэй баайдык. Мама үчүгэй баайдык астыыр. Бэһиэлэй баайыгын, хаан да килиэн хайаҕаккын. Не соскучишься. Күлэн үөрэн. Оннук курдук. Но бу балтым эмиэ мама бармайгынныыр. Олох дьүөгэлэр курдуктаргыт олох үчүгэй үчүгэй баайдык бииргэ тэҥҥэ Оттон киһи хайдар улааттаҕына, студент буоллаҕына, киһи дьонноруттан тэйдэҕинэ өйдүүр дии. Маннык, оо, миигин төрөппүттэрим манныкка үөрэммиттэрэ бу миэхэ туһалаата диэн. Эһиэхэ оннук түгэн холобура ийэҕититтэн туох бэриллибитин биле билигин кэлэҥҥит өйдүүр курдуккутуй? Эһигини ийэҕит били бэйэтин холобурунан үөрэтэ сырыттаҕа дии. Оттон ас астыырга дьоннору кытта кэпсэтэ үөрэнэргэ үөрпүтэ. Ол иһин билин общий язык буларга сатыыбыт. Толлубакка. Толлубакка в упор бара тураҕын. Сөп дьоттон Акулина Макаровна бу герой ийэ диэн дии. Билигин оттон наһаа маннык элбэх оҕолоох ийэни киһи элбэхтэ көстүбэт. Дии 11 оҕолоох ийэ уонна оттон наһаа үчүгэй олох эпэдэргин били киһи герой ийэ диэн этэллэрэ буоллар бастаан утаа киһи хадары итэҕэйиэ ол курдук дии. Аха. Хаһан ылбыккыный бу ааты? 2018 сыллаахха иҥэрбиттэрэ. Куораттан. Куоракка бүппүт. Анна правительствоҕа анна ата аналаат. Аны маны киирбитин куоракка алаарыгын. Туох моя демонстрацията хайаабыта. Туох көмө баарый холобур дьэ герой ийэ буоллахына. Государство биһиги манна биһиэхэ ыйыппыттар. Аа, биһи буоллаҕына оттон массыына ылбыппыт, массыына биэрбиттэрэ, дьиэ туттубуппут. Анта иһин материнскай капитал даҕаны ылбыппыт. Туох государство көмөлөөх тону барытын туһанныбыт. Көмө баар эбит. Көмө баар. Көмө суох ботох көмө баар. Аха. То бу эн баҕар бэйэҥ элбэх оҕолоох дьоҥҥо улааппытыҥ буолуо дуу, бэтэр олох эрдэттэн билэр этиҥ да маннык элбэх оҕолоох ийэ буолуом диэҥҥин герой. Улахан дьаммын икки эрэ оҕолоох Икки эрэ оҕолоох Аа. Биһи бииргэ төрөөбүт бэһиэбит. Аха. Онто оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын икки эрэ оҕолонуом иин диэн саныыр этим. Оттон олох уларытар. Олох уларытар. Оттон холобура элбэх оҕолоох киһи муста түстүгүт даҕаны элбии түһэргит буолуо дии. Билигин оҕолор булаатаннар һин биир эһиэхэ тахса тураллара буолуо. Аны туох үгэстээххитий дьиэ кэргэнинэн холобура хаҥа дьылы бииргэ көрсөргүт буолуо. Хаҥа дьылы бииргэ көрсөбүт. Ата бырааһынньыктары ылаатыбыт төрөөбүт күннэри игин барытын ылаатыбыт бииргэ. Хаҥа дьылы төрөөбүт күн оҕолор төрөөбүт күннэрин то 8 мартаны игин. Оттон дьиэ маннык улахан дьиэ кэргэн бу төрөппүттэрэ этээччилэрэ маннык биһи маннык диэн олох оҕо иитиитигэр ураты көрүүлээхпит диэннэр холобура оҕолорбунан олох режиминэн киэһэ тутабыт инньэ гыннахпытына элбэҕи ситиһэбит игин диэн эһиэхэ холобура инник туоҕум этэ баар да оҕо иитиитигэр ураты оҕус көрүү игин диэн Атын режим диэн хоччоһуох. Хаска туйалларын туйаллар, хаска туралларын тураллар. Ох, ону папата. Биир он часка, он часка хатыртыыбыт. Били оскуолаҕа химби бараллар буллаазия сырдаванин биир он часка хаталлар. Онно ас астаан, туруран, дьыбараҕытта. Туохтаахтар дежурстволаахтар. Ээ, бээлэригэр ити кэллэ. Биир оҕо иһит сууйар биир күн, биир оҕо муоста хотор диир курдук. Аны оҕо бэйэтэ маннык графигын билэр, онно ол графигынан үлэлээн бара турар диир курдук. Отарай үлэтигэр тахыбатын ол оҕо. Хайдах буолабытый? Билбэтим. Сол смената тахыбат ыштрафтана деген. Ох, хим бир, ата хим бир тахсаллар. Тахсаллар. Хим бир Любой момент. Арай ыарыйдахтарын эрэ киһи билиэ. Сыныахтарын сөп диэн. Ити ити кэллэ. Ити элбэх оҕолоох буоллаххытына ити методы эмиэ туттуоххутун сөп эбит доҕоттор. Оҕолор холобур биир күн муоста хуйда, хассын күннэр иһит суйар. Эһэ Биһи икки оҕобутугар оннук график туруоруохха баар эбит дии. Икки буолан оннук сменанан иһит тахсыбатта. Чэ. Ото оҕону көрсөр диэн баар дии. Көрсөллөр аха. Эбэтэр салган хаалыы эмиэ баар буолуон сөптөөн төрөппүт быһыытынан холобура көрө сылдьар буоллаан дии. Ата иһин биир көмөлөһөр буоллаам дии. Аны били бардахпына кэллэхпинэ иһин биир олох дьиэлэрин-уоттарын көрөн оҕолорун урууларын көрө дьыл. Ол основном үлэлии бардахпына хайаатахпына диэн курдук. Оноттон ол графикка ол көрөөччү диэн баар. Ол кини ол быраатын, ото ол үс аҥаар саастаах уолбутун хайыыр, көрөр. Ким көрөрүй? Ол графиктаах киһи көрөр. Графиктаах киһи көрөр. Ону мин ол графиктарыгар били хайаабаппын, чугаһаабаппын. Тоҕо диэтэххэ ото билбэппин мин кинилэр графиктарын. Кинилэр бэйэлэрэ онно оҥостубуттар, онно кыттыһаары гыннахпына кыттыһыннарбатах. Онно иһин биир били эппиэтинэстээх буолалааталлар. Иһин биир эппи хайдара маннык хайыыллар иһин биир антукаларын. Асена, дьэ, оти туһунан кэпсээ эрэ. Хайдах хайыгытый? Эн онно баар эрдэххинэ график баар этэ да. Оттон ол графигы биһи айбыппыт диэхпит. Аны арахсабыт сэрдиэбит кэргэммитигэр түөрт улахан баар, үс арты бар, анна үс кыра. Оннук арахсыбыппыт. Онно биһи хаамы улахаттар хайдах арахсар этибитий? Саамай улахан саҕалыыр этэ. Аха, хаамы улахан саҕалыыр этэ һэ. Например, иһит суйар буоллахпына күнү быһа иһит суйабын. Ол кэттэн ону баран иһэбит. Икки биир биир киһи оҕо көрөр этэ Ону бу ортолорбут туохтара атын баай графиктаахтар. Кинилэр по неделям хэп. Биһи ким ким эрэ таххыбатаа солбуйар иин этибит көрөр. Аты кинилэр олох понедельникка бу кини, вторникка бу кини. Оттон оны хаам интириэһинэй иэн баскыһыанньаҕа уларыталлар, короче. Күлэх паайанна. Суефанан талаллар баскыһыанньаҕа ким хайырый. Ол кытта график хаҥатта. Интириэһинэй эбит а. Чутуор туохха бэһэтинстээххэ ас астааһын, муоста хуйуута, дьиэ хуй, иһит суйуута уонна оҕо көрүүтэ Иһит суйааччы ас астыыр этэ, биһиэхэ ас астыыр этэ, оттон муоста уһуйааччы дьиэ бэрээдэгин барытын көрөр. Оттон оҕо көрөөччү утуйар дылы көрөр күнү Күнү быһа ол оҕону көрөр. Атын туохха кыттыспат. Аннык удобно. Олох абырамык Оннук курдук Оччону оте бэһинистерге игин олор туохха да сыһарбаттар. Ата эмиэ бар кэмнэр били бар буллаам ди. Ол иһин контроллуур бу көрөр буолла. Оттонна аахсыы хаҕаламмат да бу киниэ көмөлөстө эмиэ уох иин диэн. Ох, хаан да аахсыбаттара. Хайдара бээн түүннэри үлэлиигин. Түүннэри үлэлиибин. Бу сменанан дежурнай сменанан үлэлээхпин. Олур бэһэ үлэлээн жаанда чаба. Бэһэ үлэлээн баран. Ээ, үлэлээн кэллин. Бастаан кэлбитим Отон кыргыттар, оҕолор ийэҕитин хайдах үөрдэҕитий холобур ийэ күнүгэр, бу дьахтар күнүгэр, төрөөбүт күнүгэр игин хайдах үөрдээччигитий? Соһута, соһуччу. Аттан кыра сылдьан открытка оҥорор этибит үһүн, төрдүн холбоһон. Ата билин үлэһит буолбут кэнтэн сибэкки бэлэхтиибит, клубника в шоколаде бэлэхтээппит, саҥа дьылга төрөппүттэрбитигэр хозяйственный мал биэрбиппит, оттон иһит, улахан иһит набора, аҕабытыгар шуруповер эмиэрбиппит. Былааннаабыппыт диэн өссө саҥа дьылга духовка эмиэрэрбитин күчүмэ. Туһалаах, туһаныа диэбитин диэн. Ата маама бэйэтэ эмиэ баҕарар оннук ол иһин. Өссө кыралар өссө улаатыахтара дии. Оччотуна дьэ шуруповертан ордук массыына бэлэхтиэхтэрэ. Ото бэйэҥ хайдах сынньанаргын сөбүлүүгүнүй бу? Мин биир дьиэтээҕи үлэттэн, түбүктэн, төһө да оттон ол оҕолор эйиэхэ көмөлөспүттэрин иһин иһин биир өйүҥ санаан иһин биир дьиэҕэр оҕолоргор буолуо. Кэргэммин кытта сынньанабытаһа. Наар иккиэн кэргэмминээн онно-манна барарбыт сөбүлүүбүн. Ханна сылдьаҕытый холобура? Тааттаҕа барааччыбыт, аймахтарбытыгар барааччыбыт. Дьиэни уоту хааллараҕыт улахаттарга уонна баран халаата. Били эрэнэр буоламмыт, хайыр отон оннук ирдиир да буоллахпыт дьэ, билигин оннук эрэнэр буоламмыт хаалларан бараммыт. Билиҥҥи үйэҕэ телефонунан кэпсэтэҕи иригин Онно олох наар сибээскэ баар. Оттон итинник оҕолор бэйэлэрэ билин училы тэхэ самостоятельнай буолалларыгар уонна киһи эрэнэр гына иитэргэ дьэ бастаан туох үөрэхтэригэр үөрэтиэхпитин нааданый? Холобура, эн итиннэ холобур, сүбэ курдук этиэххин сөп? Ол хаалларан баран. Аха, оттон оҕолор бу маннык самостоятельнай буолан улааталларыгар. Ата кырар дактартан үөрэниэхтэрин наада. Хайдах үөрэтэн хаалыахпытын нааданы? Ата оонньуур хомуйа хомуйтараан, хайаан. Бээлэрин маннык иһин биир оронноохтор ыскаптахтар им онтукаларын иин хомуйтараан, хайаан иин диэбит курдук. Онтон дьаһыйа баайа маннык оҕо көрүү ээ оҕону иҥ көрөр иин бу арыт-чылааппыттар. Онтон маннык кып-кыра эрдэхтэриттэн хаалларбат этим. Арыт-ча маннык өйдөнмүттэрин иҥ кэннэ диэбит курдук. Оҕону кытаанахтык тутар туох эбит ту элэтэр маннык Атын наһаа кытаанахтык буотах диэханыгын. Кини эмиэ туһунан киһи буоллаа дии дьигинэ. Бэйэтэ туһунан личность буоллаа. Кини эмиэ баҕата атын иин диэбит курдук буоллаа дии. Онтон наһаа мөхпөккө, эппэккэ игин. Ата бу 11 оҕо Күс көмө буолан эрэ диэн. 11 оҕонуттан барыларын инник гынар холобур хымнаҕас бааты кииртэхпинэ холобур бэйэ-бэйэлэрин маннык ото кытаанах хоһус туттахма холобур диэн Ото аҕам ийэ ороло оонньуурун. Аҕа кытаанах тутар да аҕаҕыт Наһаа кытаанах буолта. Хымнаҕас ту. Хайдах Айсена Мира. Кытаанах буолбатах. Үчүгэй. Үчүгэй. Үчүгэй аа. Наһаа кытаанахтар буолаха. Бэйэбит маннык. Просто били өйдөтөр үлэни ыытабыт аттаһын биир быһааран биэрэбит. Оннук куһаан, маннык куһаан, оннук сүөй, маннык сүөй диэн. Оттон иһин арыттаахтар эбит дии, ону билигин этэллэр батта билиҥҥи олох оҕо олох атын, кэм уларыйда, оҕо атын игин диэн. Итиннээн туга этиэҥ этэ оҕолору сүүрбэккэ хаастаах оҕо уонна билигин үс аҥаар хаастаах оҕо. Характердара игин холобура атын атыттар буоллаа дии. Атын атын. Даже хас биирдии оҕоҕо бу билигин ураты болҕомто наада Аха, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолорум баар буоллахтара дии. Билигин холобура тохсус кылааста, биирим тохсус кылаас, ахсыс кылаас, сэттис кылаас. Аны бу эдьиийдэрин курдук буолбатахтар холобура. Олох атыннар. Баҕар атын хайысханы таланнар туохха детсадка үлэлии барымыахтарын эмиэ сөп буолла Олох атын бэйэлэрэ туһунан өйдө ханаалаах Мин диэн били туохтаах оҕо билигин элбэх диэн этэллэр дии. Баар, бааллар. Биһиэхэ кытта бааллар. Бааллар да? Бааллар. Акулина Макаровнаттан бу курдук үлэ үөһүгэр, дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу герой ийэ аатын сүкпүкүнэн эҕэрдэлиибит уонна бу кэлэн иһэр кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу курдук үөрэ-көтө сырыт, доруобай сырыт уоннаттан. оҕолоргор холобур буола улаатан улааталларыгар диэ. Оннук оттон киһи ийэ киһи хайдах ыдьарыттан дьиэ кэргэн бүттүүн туоҕа тутулуктаах диэн этэллэр. Аха, онон оттон чөл һырыт, оҕолоруҥ эйин үөрдэ турдуннар, бу курдук кэҥии туруҥ диэн этибит. Махтанабыт кэлбиккитигэр. Ити курдук биһиги иккис түһүмэхпит бүттэ, көрсүөхпүт. Биһиги биэриибитигэр саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриигэ холбоннугут. Биһиги биэриибит үһүс түһүмэҕигэр номнуо кэллибит. Билигин биһиги Нюргиана Эверестова диэн Саха политехническай лицей үһүс В кылааһын салайааччыта бэйэтин төрөппүттэрин кытта кэллэ уонна кылаас оҕолоро биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үчүгэй баҕайы таҥастаах, саптаах биһиги студиябытыгар киирэн кэллигит. Бастан турата билсиһиэххэйиҥ. Эн кылаас салайааччыта буолаҕын. Нюргиана, бэйэҥ бу оҕолоруҥ, төрөппүттэрин туһунан билиһиннэрэргэр. Үтүө күнүнэн. Мин кылааспар 36 үөрэнээччилээхпин. Бу оҕолорбун бастакы кылаастан үөрэтэбин. Учууталынан үлэлээбитим 15 сыла буолар. Уонна бастакы выпуһум билигин улахан олох ыал ийэлэрэ аҕалара. Көрөллөрө уолаччана Ол курдук былаана оскуолаҕа били үөрүү үөрэх уонна туох эрэ буолбакка эбии оҕолорбун араас хайысханан дьарыктыы сатыыбын. Хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа талааннаах. Ол курдук буоллаҕына ырыа, үҥкүү, хоһоон араас мероприятиеларга бардыгар кыттабыт. Онно миэхэ бардыгар күүс-көмө буолар күндү төрөппүттэрим буолаллар. Бүгүн бу кэлэн олоробут. Оҕолорум буоллаҕына төрөппүттэрин кытары ыга ситимнээх буоллуннар диэн биһиги лицейбытыгар наһаа элбэх программалардаахпыт. Ол курдук буллаана бастакы кылаастан ырыаттан хаалаабыппыт. Саҥа дьылга төрөппүттэрбитин кытары ийэлэр, аҕалар буолан хор ыллаабыппыт сөп саҥа дьыллааҕы. Онтон иккис кылааска арый туохтааммыт туохха такыппыт ийэлэр, аҕалар уонна эбээлэрбитин, эһээлэрбитин эмиэ холбооммут хоһоон ааҕыыга холоммуппут. Ол курдук республиканскай хоһоон ааҕыытыгар ситиһиилэнэммит үөрүү улахан этэ. Уонна ырыа-үҥкүү эрэ буолбакка эбии били спортивный туохтарга эмиэ кыттаһатыбыт. Аха, күрэхтэргэ ол курдук ийэлэрбитин, аҕаларбытын кытары эмиэ веселые старты кыттан. Билигин бу үһүс кылааска Улуу Кытайга, Бэйдэхэ куоракка Золотая площадь диэн фестивальга ситиһилээхтик кыттан кэлэн олоробут. Үһүс кылааска үҥкүүнү киллэрдибит. Олох сылгытын бэккэ хаҕалаабыккыт, ситиһиилээх баайтык хаҕалаабыккыт. Дьэ, тотол Кытайга баран кэлиигит туһунан биһиги кылгастык көрөн ааһыаххайын. Көрөн ааһыаххайын. Биһиги үөрүүбүт өссө үрдээбитэ. Төрөппүттэрим наһаа долгуйан, оҕолорум наһаа долгуйан, тыһыынчанан көрөөччү, араас норуот барыта баар этэ. Төһө элбэх сиртэн кэлбиттэр этэй, көрө? Кыттыннахтара дии уонна. Кыттан, кыттан аһаа 2 тыһыынчаттан тахса участник баар этэ. Аҥардас үҥкүүгэ эрэ аҕыс уонтан тахха номер баара. Төрдөн аҕыс омук. Төрдөн аҕыс омук баара. Оттон оҕолор эмиэ көрөннөр өһөхтүлэр буолуо, атын норуот үҥкүүтүн игин дии. Оҕолор тиийэн дэлби үөрэн, аһаа, сөҕөн. Стас, Кытайга бараһыртыҥ. Аһаа, дьэ кэпсээ, хаамай кимнээх кытта билистиҥ, хаамай сөбүлээбит үҥкүүһүттэн кимнээхтэр этилэрий? Сай. Кимнээх кытта билсибиккини, атын оҕолору кытта билистиҥ? Атын оҕолору кытта мин билистим уонна наһаа үчүгэйдик бары үҥкүүлээбиттэрэ. Онно биһиги бастакы миэстэҕэ үҥкүүлээбиппит. Үөрдүҥ аҕай, кыайдыгыт диэн эппиттэригэр. Уоннаттан үҥкүүлүү таарыйа һин биир күлэйдээн кэлбиккит буолуо, да, Кытайга? Ханна барыттыгыт? Бэйдэхиаҕа, Пекиҥҥа, Пекиҥҥа Онно? Ханнык туохха сылдьыаппытый? Китайский, китайскай Китайскай стенаҕа уонна Стеклянный мостка. Э, стеклянный моска. Стеклянный моска миһэртэн. Кытайы сөбүлээтиҥ. Өссө барыаҥ. Өссө барыам этэ. Э, бараҕыт. Үһүс класска ханна сылдьыппыт? Дьэрэ Милана, антен эйиитин ыйытыахха. Төһө үчүгэйдик бараҥҥын дьэн күлээтигит, төһө долгуйдугут бу үҥкүүлүү таххаары тураҥҥын? Биһиги онно наһаа долгуйдубут уонна онно наһаа улахан сцена. Сцена эбит, Элбэх баайы оҕо бар да? Дьэ, көрдүҥ үҥкүү бөҕөтүн. Ордук кимнээҕи сөбүлээтиҥ? Онно барылар эмиэ наһаа кыһыыбайдык үҥкүүлээтилэр уонна таҥастара эмиэ наһаа кыраһыыбай. Ото бу Кытайга баран кэлбиккэр дьаһаамай тугу өйдөөн хааллыҥ? Ол онно биһиги китайскай стенаҕа барбыппыт, стеклянный мостка, аквапарка уонна Юниверсалга. Ол онно Гарри Поттер бар, Кунг-фу панда уонна Мир юрской период. Отон кытайдыы үөрэттигит да, биир эмитэ тылы үөрэттигит да? Сисе. Сисе диэн тугу Сисе бу махтал. Махтанабын диэн эбит да? Ото приветтэһэргитигэр туох диигитий? Кытайды. Здравствуйте диигитэ. Нихао. Нихао. Оттон оҕолорго бу маннык баран кыттыы элбэҕи биэрэр буоллаа дии. Элбэҕи биэрэр. Оҕолор олох атын омуктары көрөн хайдан кэлэллэр буоллаҕа дии. Бэйэлэрэ. Онтон хим биир бу оҕо бэйэтин бэйэтэ били өйдөөн хаалбытын впечатлениетын диэн уччалы эттэххэ төрөппүтүгэр ордук биллэрэрэ буолуо дии. Биллэрэр, биллэрэллэр. Эһэн барса сыртыгыт тэбистэҥҥэ. Ии барса сылдьан, аха. Ото бу уонна төрөппүттэрэ баар буолан оҕолор били улаханнык толкуйбакка, бэйэбит онно төрөппүттэр даҕаны үчүгэй баайдык доҕордоһон кэллибит, бары бары эдэр төрөппүттэр буолан онно наһаа үчүгэй. Бары хаастылаахтарбыт дии. Аха. Уонна үчүгэй баайдык сылдьан кэллибит. Бары бэйэбитин кытта олох ыкса билсиһэн диэбит курдук ити бииргэ барар оҕону уонна төрөппүтү, учуталы барытын маннык биир сомоҕо оҥорор эбит. Биир дьиэ кэргэн курдук үчүгэй баайдык сылдьан кэлбиппит дии. Оттон бу төрөппүттэр оттон бу оҕоҕутугар оттон бириэмэ бөҕө таныыр буоллаххыт дии. Ол үлэ бөҕөтө ыытар эбиккит кылаас иһинэн, кылаас таһынан даҕаны дьиэтигэр кэлэн холобур оҕо бу үҥкүүнэн эрэ муҥурданар дуо, эбэтэр атын хайысханан эмиэ көрөр дуо? Ханнык эбэтэ туохха сылдьар да баһаалыста сайына сигиртэ. Холобура бу мин бэйэм үс оҕолоохпун, ортоку уолум Стас, кини буоллаҕына оскуолаҕа үөрэнэрин таһынан өссө арааһынай туохтарга НПК-ны интириэһиргиир, арааһынай опыттары оҥоробут, бэйэтэ сөбүлээн массыыналары интириэһиргиир, онон НПК-лаахпыт. Аны билигин бу аныгыс нэдиэлэҕэ Москваҕа буолаары турар Инники хардыы. Инники хардыыга кытта бараары сылдьабыт. Былырыын хаас отбор ааһаммыт. Москуба куоракка. Стас олох айна да айна хөмөлөтүн Стас онно Милана кем бараллар. Кем маннык группанан бараары олоробут. Ситиһиилэри баҕарар буоллааттым. Онна холобура биһи кылааспытыгар ити учууталбыт эппитин курдук ырыаҕа, үҥкүүгэ, хоһооҥҥо, ити строевой хаамыыга игин барытыгар олох күүскэ дьарыктыыбыт диэххэ наада. Хайаан даҕаны сырабыт сыаналанарын курдук, үлэбит итоктаах буоларын курдук дьулуһабыт. Онно оҕолор хайаан даҕаны бары тэҥҥэ кыттыахтаахтар диэн 36 оҕо бары хайаан да кытталлар биир Кылаас оҕото барыта киирэр ким эрэ маннык хайаабакка туораппакка Сатыыбын сатаабаппын диэн буолбатах. Оҕо барыта талааннаах диэннэ. Оҕо баҕарбытын не холобура холото суох төрөппүт, хатаабат, хаһан да ыһынаатахха төрөппүттэр бааллара буолуо диэ. Биһи бары хаһан ханаатах хотон дьоммут. Хатах дьоммут. Биһи бары Кытайга сүрэхтэнэн кэллибит. Төрөппүттэр эмиэн күлүүгүт диэппэр сирэйдэрин көрөөтүгүт. Иһи да дьири. Онно главное оҕолор наһаа астыналлар. Төрөппүттэр ханна аккаастаабаттар, хаһан баҕар бу төрөппүттэрбэр наһаа эрэнэбин, куруук поддержкалыыллар миигин. Ону маны толкуйдаатаҕым аайы, конечно, соһуйаллар гынан баран үлэбит түмүктээх буолар куруук. Тэҥҥэ үлэлиибит, түүннэри урок кэнтэн хаалабыт, күн аайы мунньахтыыбыт, ол иһин буоллаҕына бу төрөппүттэрбэр махталым улахан. Куруук бииргэ, биир сомоҕо диэн бэйэбит девизтаахпыт. Ото бу наһаа үчүгэй таҥас боот аннан олороҕут, тиктэрдигит, эмиэ түбүк боото көстүбүккүт буолуо. Бу дизайнын ким токуйдуруй? Барытын. Яна бэйэн да. Оһуох. Биһиги буллаҕына дизайнердаахпыт бэйэбит. Дизайнер. Кылаас иһиттэн. Куруук киниэхэ уруһуйдатабыт. Уонна буоллаҕына уруһуйдатан баран наһаа үчүгэй Валентина диэн швея подругалаахпын бэйэм. Кини бэйэтэ хамаандалаах. Куруук бу инники выпуһум оҕолорум таҥаһын эмиэ бэйэтэ тикпитэ кини. Кинилэр хамаандатыгар үс кыз үлэлиир. Аһаа, онно былаана түүннэри-күннэри тигэллэр дьэ ол 36 оҕоҕо барытыгар. Аһаа, ону этэбин бу миэхэ эмиэ наада диэтэхпинэ бу ники выпускпар серый этэ. Онтон былаана бу билигин арый дьүһүммүтүн уларытан зимние узоры диэн үҥкүү туруору хайыҥ диэн һэ туохтааммыт бу маннык халлаан күөх дьүһүнү кэтэн олоробут. Бу оҕуруотун ини барытын оҥороллор да лөтө төрөппүттэр бу бэйэлэрэ тигэллэр да. Бу былаана аксессуарбыт биһиэнэ биир кылааспыт төрөппүттэр уопсайынан бары араас хайысханан наһаа талааннаах дьоннор эп. Бу былаана Геннадий Былков художник авторскай үлэтэ. Кини уллаана биһи эмиэ төрөппүт кылааспыт төрөппүтэ. Ону кэтэн олоробут бу Геннадий Былков. Махтанан кэбиһин Геннадий. Бу үҥкүүгүтүн ким туруорарый? Үҥкүүбүтүн буоллаҕына Олох үҥкүүлээбэтэх дьон үҥкүүлүүрүгэр ыарахаттардаах буолуо дии. Ыарахаттардаах аһаа. Үҥкүүбүтүн былаана наһаа элбэх аһаа руководители көрдөспүтүм хэп ол иннинэ буоллаҕына ким Ирина Семеновна Данилованы кытары үлэлэһэр этим. Кини наһаа үчүгдүк үҥкүүлэри били туруорар дьэ. Миэхэ Улаана Саха политехническай лицейгэ ритмика учууталынан үлэлии сылдьыбыта. Онтон кини Улаана бэйэтэ били туохтанан, ансамблынан туохтан көһөн хаалбытын кэнниттэн Ирена Эрстемовна билэҕит да? Кини кинини көрдөһөммүн баһаалыста биһиэхэ маннык зимние узоры диэн фонограммабытын оҥотторуохпут диэммит эмиэ фонограмма оҥотторо охсон кинини көрдөһөн туруордарбыппыт. Онон Ирина Растемовнаҕа улахан махтал. Онтон буоллаҕына били уларыйан, хайаан бүтэһигэр буоллаат төрөппүттэри үҥкүлүүр буолан ити кылааска диэн туруордаҕа дии кини. Онтон буоллаҕына уларыйтан тэлэритэн билигин төрөппүттэри үҥкүлүүллэр. Вероника Петровнаттан хас оҕолооххунуй? Мин бэйэм икки оҕолоохпун. Улахан бэһис кылааска үөрэнэр уоллаахпын. Онно бу кыра кыыһым утуу субу иккиэн харыһыллатааҕылар. Морун бэйэтэ болорор. Морун бэйэтэ болорор. Отон кырачааны кыттатын бадьыстаһан кини инники дьылҕатыгар оттон Отон уопсайынан оҕо иитиитэ диэн киһиэхэ маннык олох улахан эппиэтинэс дьаһаныбын хэп ийэҕэ. Тоҕо диэтэр буллаҕына оҕо холобур иитиигэ наһаа элбэх болҕомто наада дии бастатан туран уонна оҕо талаанын олох кыра эрдэҕиттэн көрүөххэ наада. Элбэх баайабыны кружоктарга харытыннаран, кини туох баҕатынан барытынан хайаан, барытын толорон иһэн диэбит курдук. Бу Милана кыра сылдьан балекка сылдьыбыта бастаан. Онтон ханна сылдьыбыппытый? Гимнастикаҕа сылдьыбыта, аха, онтон ырыаҕа, голостарга сылдьыбыта. Оннук уларыйан иһэр кини бэйэтин көрдөнө сылдьар бириэмэтэ билигин. Ону оҕо баҕатынан хайаабакка эрэ киһи барытыгар хайа биэрэн иһиэхтээх. Биир санааҕа кэлэн. Биир санааҕа кэлэн оҕо талаанын эрдэттэн көрүөхтээх. Холобур билигин мин туох да талааным суох диир киһи наһаа элбэх дии. Ол, ол курдук баҕатын да биллэрбэт оҕо баар. Ону оҕо кыра эрдэҕиттэн тугу баҕарарын билэр буолуохтаах. Бэйэтигэр маннык эрэ эрэллээх буолуохтаах. Уонна барытыгар маннык киирсэн иһэр элбэххэ кыттар буоллаҕына, оҕо элбэх маннык бириэмэ билин гаджет үлэтэ ээ туга үйэтэ дии, наһаа элбэх дии. Ол иһин буллаҕына оҕо Гаджетка били наһаа да бириэмэлээх буоллаҕына гаджетка олорор олорон хаалаллар. Ол иһин оҕону олох кыра эрдэҕиттэн үлэлии, дьарыктана, бириэмэтин сөпкө аттара үөрэтиэххэ наада. Ити кэпсэтэ кэпсэтэ буолла дии. Барытын Оҕону кытта кэпсэтэ кэпсэтэ кэпсэтэ. кэпсэтэ аҕыстык. Онно ол оҕо төрөппүтү кытта үлэлэһэн биһи буллаҕына кып-кыра эрдэхтэртэн маннык остуол оонньуутун оонньооччубут. Ити мема инди маннык пааралары булаллар бааллар дии. Оннук оонньооччубут, онно буллаҕына бу оҕолор кыра сылдьаннар били маамалар олох аһыммат. Картаны батын бэйэтигэр ылан буолар диэбит курдук. Аны кыра сылдьан ытыллар этэ. Оннук гынан наһаа сөбүлээн, онтон бүтэһигэр уже билигин хатаан кыайбаппын оҕолорбун. Уже кыайаллар миигин. Бу остуолга оттон үчүгэй баайы оонньуурдаах аҕаллыбыт. Оннук. Бу Милана үлэтэ. Милана үлэтэ. Эрэ Милана. Көрдөр эрэ. Кэпсээр анньыгын. Ылаҥҥын көрдөр уонна кэпсээ. Биһи билбэппит. Ким диэн ааттаахтарый? Бу мин анньум бултаалтаһар диэн аттаах. Бу Үчүгэйдик бэлэмнээтэ. Бул тал таһаар. Таһаар. Тал таһаар диэн. Итини бэйэҕитин кытталан баран олорон да көрдөрүөххүтүн сөп. Аха. Үчү баҕайы остуолга хайаха кэлэрим. Аха. Бу буллаҕына биэһэн биэс карточка һэ. Манна бу сахалыы маннык уруһуйдар бааллар. Ээ. Баҕайы. Бу уруһуйдарын барытын хайдах бу киһи оҕо киһи холобур күннээҕи олоххо туттар уруһуйдар барыта боростуой сахалыы оҕус оҕо саҥарыахтаах. Ону маннык курдук сахалыы пааратын булан оонньууллар сөп. Онтон буллаҕына биһиэхэ буллаҕына билигин оҕолор тугу хайыыллар диэ. Сыһыарыытын хатаан туһамматтар. Ол иһин бу туох хайаатыбыт? Сыһыарыылары. Сыһыарыылары оҥордубут сөп маннык. Кубикка. Кубикка. Маны ууран бараннар ити тыл пааратын булаллар. Пааратын булан тылы этэн бараннар сыһыарыытын көрдүүллэр. Аны остуолга барыта сытар маннык, ону бу барыта эргийэ сылдьан бу тула өттүгэр баар дии. Маны эргитэ сылдьаннар сыһыарытын сөптөөх сыһыарыны туһана үөрэнэллэр. Билигин оҕолор Холобура көмүлүөк бүт диэбит курдук да. Бу холобур биһиэхэ элбэх ахсаан сыһыарыыта баар. Онно ханнык баар этэ Милана? Сирэй сыһыарыыта. Элбэх ахсаан сыһыарыыта уонна сирэй сыһыарыытын оҥордубут. Ону билигин холобур элбэх ахсааҥҥа оонньуубут диибит. Онно элбэх арахсаан сыһырытын булуохтаах. Бүттэр диэн холобура сыһыырын эрэ булар диэн. Холобур ити тииҥ сылдьар дии. Тииҥи буллаҕына тииҥнэр диэн. Бэрэлэр. Бу маны холобура быйыл эһиги иккиэн төрөппүт уонна учуутал холобура көмөлөөн оҥордохпут. Учуутал көм. Ону биһи учууталбыт наһаа үчүгэйдик манна хайыр. Күһүн аайы биир даҕаны туораппакка хас биирдии оҕо хайаан даҕаны маннык үөрэтэр үлэлээх буолуохтаах диэн кылаас иһигэр олох биир даҕаны хайаабакка бу оҕо талааннаах диэн ону эрэ талан ылбакка олох барыларыгар маннык туох биэрэр шанс биэрэр диэххэ хайаан даҕаны олох баран оҥоруохтааххыт диэн ол иһин ону оҕом инньэ диэбитигэр миэхэ олох хайаан да сахалыы оонньуу оҥоруохпун баҕарабын диэбитэ миэхэ дьэ онно толкуйдаатыбыт аҕай хайдах Бу үлэнэн баран кыттарда Москваҕа үлэнэн баран Оттон Стас тугу бэлэмнээтэй Мин темам трансмиссионное масло сырых климатических условиях. Ага. Олата? Тугунан кэпсиигиний? Итинэ трансмиссионное масло при, при сырых климатических условиях. А, климатический биһиги сахабыт. Ага. Арыы туһунан да? Стасик аҕата Аха, тугунан Ханнык массыынаны үөрэппиккин кэпсээр Стасик? Ханнык массыына арыытын кэпсиибитий биһи? Массыына арыыта да? Мин алта масланы ылбытым. Самый популярный Эньо сиин курдук Равенол, киски. Ону хантан билэн биллиҥ дьэ хаамай тоҥмот арыы бу буолар эбит диэҥин үөрэтэн көрдүн. Аха. Дьэрэ, хайдах аҕаҕынаан һырыттын? Чара нуччалыы кэпсиэххин сөп. Хайдах ханнык арыһаам үчүгэйбитий? Самое самое лучшее масло, по моему эксперименту, является масло равинол. Вот, дьэ доҕоттор. Равинол арыыны куттар эбит потому что Стас инде диэн Билигин элбэх хоппар толкуйга сылдьара боло. Ханнык арыыны куттабыный кыһын диэн диэбэт. Дьэ Стас эйигин элбэх көрөөччү көрдө буолуо. Уонна эн туһаҕын туһаныахтара дии. Равеноллар эйиэхэ хаччы төлүөхтээхтэр. Дьэ тус сайына бу төрөппүт комитетын эмиэ эн халайан үлэлэтэҕин? Кылааспыт киэнин. Кылааскыт киэнин. Аха. Дьоттон хайдах тэрийэҕиний, төрөппүттэр көхтөөхтөр диэҥин эттиҥ. Аҕалар эмиэ кытталлар дуо? Кытталлар обязательно. Аҕа түмсүүтэ диэн баар биһиэхэ оскуола. Оскуолабытыгар аҕа түмсүүсэ баар, онно кылааспыт иһигэр эмиэ туспа. Холобура, кылааспытыттан оскуолаҕа үс түөрт аҕа аҕа түмсүүтүгэр киирэр буоллаҕына, кылааспыт иһигэр туох баар 36 оҕо аҕата барыта кыттыахтаах диэн һээп. Кинилэр аҕалар үлэлэрэ элбэх, хаас хаар таһаараллар, били туохтарга, соҕотох ийэлэргэ эҥин көмөлөһөллөр. Кэлэн кылааспыт ремонун оҥорон биэрэллэр. Муус ылаллар. Өссө уолаттары үөрэтэллэр. Ити эстафеталарбыт эйин барыта иһин биир аҕа туох буолбат буллаҕа дии. Онно Вероника Петровна эппитин курдук, биһи бары почти тэҥ саастыылаахтарбыт, интэриэспит барыта биир. Ол иһин, холобура, оҕолорбут эттэхтэринэ биһиэхэ этэллэр холобура биһи ханна эрэ кыттабыт үһү диэтэхтэринэ хорошо биһи эмиэ тэҥҥэ барсабыт диэбит курдук. Ол иһин хас выступление аайы биһиэхэ элбэх баай төрөппүт көмөҕө баар буолар. Учууталбытыгар холобура биһи көмө буолабыт, 36 оҕону көрөр иһин биир ыарахан буоллаҕа дии. Ол онно күүс-көмө буолабыт, онно ол үҥкүү туруорарга, ырыа таларга, ити фонограммаҕа айын барытыгар Үүрэбит ким холобура туохха талааннаанан диэн курдук биһиэхэ музыка учуутала туохта төрөппүттэр бааллар, кини фонограммабытын кини оҥотторор, ким эрэ маннык тарбахха талааннаах, ол кини биһиэхэ эскиз оҥорон биэрэр, ким эрэ спортка бэлэмниир игин диэбит. Осен сахалар наһаа дэгиттэрбиттин, наһаа үчүгэйдэр. Ото бу эдэр ийэлэри, бу эдэр төрөппүттэри бу оскуола талан ылбыта дуу, эбэтэр хаастаах дьону Эһи дьолгутугар бииргэ түбэһэн хаалбыт. Хайдах ту? Оскуола халаячыта, класс салаячыта. Класс салаячыта. Бу маннык төрөппүттэри оттон били заявление берелер булла дии. Тугунан районунан. Онно буллаана бу төрөппүттэр то маннык түбэһэн хаалбыттар. Аха, түбэһэн хаалаллар. Сөйдү. Онто төрөппүттэр бэҕит хайдах билигин түмүк курдук оҥостоҕутуй? Бу биһи класспыт салайааччытын үлэтэ диэн класс салайааччытын үлэтэ инне Аннык буллаҕа көхтөөҕү кыттара буолуо дуу? Көстөрө буолуо дуу? Аннык аннык бөҕүллаҕа дии, потому что сорох учууталлар хатаан төрөппүттэри түмэр учууталлар бааллар, хатаан төрөппүттэри туппат учууталлар бааллар. Биһи учууталбытыгар махталбыт олох улахан. Эмиэ оскуола туоҕун хөпкө тутан диэбит курдук Оҕо түмүккэ кэлэригэр оҕо, учуутал уонна төрөппүт тэҥҥэ үлэлээтэҕинэ хайаан даҕаны итог баар буолар диэн дии. Ол ону күүскэ сайыннаран биһини барыбытын түмэр. Холобура, бу туох баар бырааһынньыктарбытыгар эти көрсүһүүлэр мастер-класс бөҕө ыытабыт төрөппүттэр. Каждый чиэппэр аайы Бэйэҕит ыытаҕыт дуу? Эбэтэр арааһынай, арааһынай. Холобура, медиктэр медик беседатын ыыталлар. Ким эрэ пожаркаҕа үлэлиир папа кэлэн оннук пожарный беседа ыыта билигин муус тоҥута буолар дии онно хайаан даҕаны тыба өттүнэн кэлэнэр беседа ыыталлар аха оҕолор холобура төрөппүт кэлэн кэпсээбитин эмиэ атыннык ылыналлар учуутал генеттээҕэр Ото бу оҕолор үчүгэй учууталга түбэспитэхтэринэ дьол диэннэр ааттылар диye холобур дии. Ону бу 11 кылааһы бүтэрэллэригэр холобур итог көрүөххэ сөтө буоллаах олор Кытайга баран кэбиппит, Москва баран кэбиппит, ханна эрэ бу Отто билигин түмүк оҥорор буоллаххытына дии, холобура иһин биир оҕоҕут оскуолаҕа киирэригэр хайдах оҕо этэй, уонна билигин үһүс кылааска кэлэн хайдах оҕонуй диэн эн биир түмүккүт, эһиги үлэҕит түмүгэ оҕоҕо көстөр буоллаа дии. Ону бэйэҕит холобура хайдах сыаналыыгытый бу үөрэхтэригэр мэһэйдэппэттэр дуу, бу маннык элбэх кыттыыны ылар, уонна оҕолор оҕолор хылайар дуу, хылайбат дуу? Оҕо хаһан да халайбат. Төһөнөн төһөнөн элбэҕи үлэлиир, этэргэ дылы били туох дьиэлэри оҕоҕун сөптөөхтүк иитиэн даҕаны, дьоллоох олохтоно диэн өс хоһооно баар дьиэс. Саха өс хоһооно, ону мин бэйэм оҕолорбун бэйэм эмиэ икки оҕолоохпун, ол оҕолорбун кытары эмиэ олох Москва куоракка эмиэ бассаара сылдьар. Каалы, кыттар. Ону улаан Оҕо хаһан да халайбат. Төһөнөн элбэҕи биэрэҕин, кыра эрдэҕиттэн оҕоҕо нууччалыы эттэххэ вложись гыныахха наада. Ону миэхэ буоллаҕына биир наһаа опыттаах учуутал эппитэ. Эдэр кэлэн били оҕолорбун эмиэ аһынар этим. Очень наһаа элбэх читали биэрдим баҕалаах. Оо дьэ бу оҕону НПК бэлэмниэм. Оо дьэ бу хаалара хылайда буолуо, хынньаннын, хыттын, үөрэх кэнтэн аҕыйах дьиэтээҕи үлэни да наһаа элбэх страницаны ааҕыан наада ини. Ону ол опыттаах үчүгэй учуутал Ирина Михайловна Иванова кини эппитэ Нургиана Тихоновна оҕо хаһан да сылайбат диэн. Төһөнөн элбэҕи биэрэҕин, оччонон оҕо хайдар диэн. Ону олох өйбөр хаалан хаалбыт. Ол иһин буллаана оҕо сылайбат. Билигин эмиэ аха бэйэм оҕолорбун оннук уже иитэбин. Ото Кытай Кытай оҕолорун көрдөххүнэ холобур ыныр Үлэлээн барыта үлэнэн, үөрэҕинэн олороллор курдук. Детсадка кэлэллэр биһиэннэрэ холобур оҕолорбут аһыыллар, утуйаллар диэбит курдук дьиэ дьарыктаналлар дии. Детсад кинилэри буоллаҕына хайыллар Оҕо үлэлэтэр. атын атын эмиэ буолар диэн этэллэр. Холобур кыраттан һылайар оҕо да баар буолуон сөп, олох наоборот энергията ханна да баппат оҕо Ону буолар. кыра эрдэҕиттэн иитэҕин, кыра эрдэҕиттэн Үөрэнэр диэн. Үөрэнэр, үөрэнэр. Оннук оҕолор улаатан да бараннар эмиэ холобур киһи һылайа сылдьар киһи эмиэ бар дии. Ол кыра эрдэҕиттэн үлэлии үөрэммэтэх оҕолор холобур оннук буолаллар. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн оҕо үлэлии үөрэниэхтээх. Бириэмэтин сөпкө аттара ол иһин оннук. Уонна самай этэргэ дылы главное да оҕо кыра эрдэҕиттэн били ийэтин аҕатын холобур Холобур оҥостор. Дьиэ кэргэнтэн таххар оҕо. Оннук. Оттон ити сөптөөх этии, кырдьык туох барыта дьиэ кэргэнтэн хаҕаланар, онно то оскуола үлэтэ, учуутал үлэтэ иһин биир оҕоҕо көстөр буоллаҕа дии. Махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бу курдук эһиги быстыбат ситимҥит, оҕолоргутугар элбэҕи биэрдин, оҕолоргут оттон үөрэхтээх, үлэһит дьон буолан улааттахтарына бу манна төрөппүт уонна учуутал үлэтин түмүгэ көһүннэ диэн этиэххит турдаҕа. Уонна бу буолаары турар ийэлэр күннэринэн эһигини ийэлэри эҕэрдэлиибит, кэлбиккитигэр махтанабыт. Оннуттан бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москуба куоракка тиийэҥҥит ситиһиилээхтик дьэ Тан кэлээриҥ. Ситиһэр кэлээрин диэммит баҕарабыт. Оннуттан бу курдук ситиспи тутуспутунан биир ситимҥэ буолун диэммит, биир эйгэҕэ сылдьын диэммит баҕарабыт. Наһаа үчүгэй. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһиги бүгүн ийэҕэ анаммыт биэриибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онон дьоттон бу өрөбүлгэ өрөспүүбүлүкэбит ийэлэрин күнэ бэлиэтэнэр. Онон бука бары ийэлэри кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Ийэ, күн сиригэр күндү тыл. Ийэ, күҥҥэ тэҥнээх күндү тыл. Ийэ, сүрэҕи минньитэр күндү тыл. Амарах истиҥ иһирэх тыл. Ийэ, суос соҕотох бу биир тылга. Аан дойду бары кэрэтэ. Олох салҕанар утаҕа. Түмүллэн сылдьар быһыыта. Мама, Елена таптыбыт.